Florence Nightingale. Nací el 12 de mayo de 1820 en Florencia. Pertenezco a una familia de nivel económico acomodado. Mis padres son William Edward Nightingale y Frances Smith. Tengo una hermana que es periodista y escritora. Nací justamente el día que se celebra el Día Internacional de Enfermería. Por un llamado divino, en 1837 decidí comenzar a estudiar eso que en mi época lo llamaban una profesión, y las profesiones estaban asociadas a las clases trabajadoras obreras. Y yo, siendo una dama muy culta, se vería muy mal visto que yo empezara a estudiar enfermería. Pero aún así, aunque la profesión de enfermería estaba ligada a la clase obrera, yo continué mis estudios y los culminé. El 22 de agosto de 1853 asumí el cargo de superintendente en el Instituto para el Cuidado de Señoras Enfermas en Londres. Sidney Herbert, que también era un amigo de la familia, pero a la vez era secretario de la guerra en Gran Bretaña, vino y solicitó mi apoyo. Una vez que él me dijo todo el contexto de cómo estaba la situación en ese momento, el 21 de octubre de 1854, 38 enfermeras y yo zarpamos hacia un frente y a principios de noviembre de 1854 fue que llegamos. Escuadra, que fue el centro a donde nosotras llegamos, que estaba en medio de la guerra. Pasaron varios meses y mi primer verano ahí, más de 4.000 soldados perdieron la vida. 10 veces más fueron causados por enfermedades como tifoidea, fiebre y cólera. Pero eso me impulsó a crear e innovar nuevos métodos de higiene, como fue el lavado de manos, poder esterilizar la mayor parte del instrumental que ocupábamos para los enfermos, así como cambiar las sábanas de las camillas, las pocas que teníamos, para que no se contaminaran más. Todas las noches yo me daba mis rondas, cambiaba los medicamentos, veía cómo estaba el funcionamiento de cada uno de mis pacientes. Incluso la sociedad me llamaba el ángel guardián o la dama de la lámpara, ya que al hacer todas esas rondas yo siempre iba con mi lámpara, ya que en ese momento no había luz eléctrica que nos pudieran proporcionar dentro del lugar. Y así era como cada noche yo iba con cada uno de mis pacientes a ver su estado. Gracias a los métodos de higiene y al cuidado excesivo y extensivo en cada uno de los pacientes, fue así como en 1860, con esfuerzo y dedicación, inauguré la Escuela de Adiestramiento de Enfermeras. Asimismo, creé reformas sanitarias, que esto le permitió a mí y a muchas enfermeras más poder dedicarnos al 100% y con la higiene necesaria a dar el cuidado de los pacientes. Así como las reformas sanitarias sirvieron como base para muchos de los programas que había y para muchas escuelas que se inauguraban en ese entonces, no solo la mía, se publiqué el libro ¿Qué es y qué no es?, que sirvió también para base de muchos estudios, porque en ellos van plasmados cada una de las reglas y cada uno de los métodos que una buena enfermera tiene que dar. No solo los cuidados en cuestión de medicamentos, sino también en cuidado del personal paciente enfermero. Dentro de mi trayectoria, también en 1883, la reina Isabel me otorgó la Real Cruz Roja por mi gran desempeño y también por mi gran desarrollo en la zona militar y en otros campos, como lo fue en mi escuela de enfermería, en el Instituto
de señoras enfermas y fui la primera mujer en ser nombrada con esa insignia de la Real Cruz Roja. En 1893 realicé el juramento de enfermería, en el cual van plasmado que un enfermero deben ser leales. Ahí también relato que un buen enfermero, para tener un buen trabajo exitoso, debe comprender que muchas veces va a ser cansado, que todo buen trabajo requiere de esfuerzo, que requiere de amor, que requiere de pasión, que no importa cuánto tiempo dure un paciente, siempre hay que entregarle todo. Ese juramento lo tienen que realizar cada uno de los egresados de enfermería, con el fin de que deben exigirse a ellos mismos que una profesión debe ser al 100%. Y después de tanto y tanto trabajo, un 13 de agosto fallecí acostada en mi cama, pero llena de alegría y satisfacción, ya que sé que en cada una de mis labores entregué más del 1000%, ya que todo eso me apasionaba. Y cuando algo te apasiona y lo haces con amor, nunca va a ser un trabajo. Y eso fue lo que me pasó a mí.